leeft mächtig als Schenke, Und ich aus diesem Prisong nehmen des deutlich Nachricht huet si se iwwerdroen, wie nach ëmmer wënscht, déi soll sech vun dësem Rotschlo ewechdréien, a wie nach ëmmer wënscht, looss him de Wee vu sengem Här wielen. O dir Menschen, wann dir dës Verse verléiert, op wéi ee Beweis hi gleeft dir dann? O Gott, bréngt de Beweis, o Hickecht vun de Falschen, nee bei deem an deem senger Hand meng Séil ass, si kënnen et net erwaarden, et nimools kënnen soe wat si sech sollten zesummen dinn, fir en deem aneren ze hëllefen. O Ahmad, verschiss net meng Geschenker, während ech net do sinn, erënner dech menger während dengen Deeg a menger Nout a Verbannung en dësem ofgeleene Prisong. A si fest sou standhaft a menge Léift, dass dein Häerz net ziddert, souguer wann d'Schwerter vun de Feinden hir Schléi op dech reene loossen an all d'Himmen an d'Äerd sech géint dech erhiewen. Si fir sou wéi eng Feierflam fir meng Feinden an e Floss vun éiwegem Liewe fir déi, déi A gehéier net zu deenen, déi zweiwelen. Wann dech Leed op mengem Wee oder Erniddregung.